Marina Cvetajeva, velika ruska pesnikinja i pesma napisana 1. avgusta 1916. godine, Noća sam sama. Noća sam sama sred noćne jave, bez sna i bez doma, duše sive. Noćas imam sve ključeve i brave od kapija ove prestonice divne. Nesanica me izbaci na put studeni, o kako si mi divan, tamni moj Kremlju. Noćas evo ljubim u meke grudi ovu okruglu ratničku zemlju. Podiže se ne kosa, već krzno vetrom, što preteški u dušu mi se svale. Noćas želim sve ljude planetom, bilo da ih vole, bilo da ih žale. Hvala.